Manipur Top Trending News na tungan-tungan reliable source sindagi lakot jaraga matam-matam di oiba maru oiba i-pausing patukuna khanghanjari. India na khangbi di haiduna sauraga matam mahangadabagi saruk punsinduna maitei puwari India gi larik tambada yahonaba honarasi panthongna suna paudam lakli. September 12 maitei lining chattaba maitei oidaba sina maitei lining chatpada onsilaga chikada matam nate thabak thorum amagi matung ina loisang changbada mai paktanaba maitei lining chatpasinga hingthanaba honai. Maitei mai pakte haiba wahai hailoisi maitei gi mingchat thinaba honaroisi. Maitei lining kansi India lengakta maitei lining masak taknaba che tharasi. India gi manungchana lairuriba maitei gi puwarisu laik tambada yahonsi. India gi manungda challaga maitei masak khangdabasi maitei ikoi ikaiba poklaga pendaba ama loinaraga khanghanaba thongna pangalna aiba cherol tharasi. India na khangbi de haiduna sauraga matam mahan gadabagi saruk wahina yaroi lariki matamni larik haiba masel punchinaraga India gi larik tambada maitei gi puwari yahonsi maitei phuruk sak khanghansi. India da haina nongpok chingmu thong maitei leikol thelo chipilok selai langmai ching Imphal nongpok ta laiba lai oiba panthongna sumna phongdorakli maitei ekhoi sectionsi isagi pangal khaktana ekhoi hingbani selsu India gi lengaki mapan tanglag hingbani chariba thakliba sinariba potlam chairam khudimaksu mitopki mapan tanglaga chabani lambi hek thingbada pochai mamal hengat na leiraga charaga hinglibani lengak lonsu India lengaki makhada hingbani India gi logi chengak londa maitei ekhoina hinglibani selgi wahumdi matamgi matungina lengaki thabak tawdabusu sel watloi lairiksu miyamna tamnaribana tamgani maitei ekhoina subject khudimakta larik loina tamlaga longthokpa ngamde miga maipuno haibada ngamde English Hindi longthokpa ngamde khangde khangi longthokpada ikai haiba hadoklasi lol longthokdaba yaba matam nate lonsindaba yade hairabadi lol thorkani maitei ekhoi namthak tawraga hingloisi maitei gi lining chasi maitei gi laipam khubam khangani maiteina waribasi ramandi dharmana maitei si tuhatle yelhau purup singnasu maitei da wahida oirabasu mateng pangpa yai laiminariba chaminariba khangminaribana ekhoigi lining da changlakanu nakoidi lakpa kuidri nasagi lining da chatlu isagi lining bu henba kaite haiba wahai haifam thoi maitei di maitei oibiu ekhoigi lining da changlakpada ekhoigi tungda lebakani maiteina makokta lepa hayu isagi lining na athoibani haina takpirakpagi matamsu oirabani hojikti mari mabu nungsiba haibasi thamoi panba mi khudimaki thawaina hek lari makai aigi lamdam nungsigani mioibadi sibanai malemdi sidi sidaba male magi tampak sidani pokliba hingliba khudimaki warosin khudimak male magi tampaktani malem sida lairiba lining hubamni malem imabu nungsiba khangba mina laisu nungsiba masak khangani laisak masak khangani aikhoisu khangani mi oina poklaga isagi lining khangdaba isagi inat khangdaba haibasi mioibagi hingbagi hak leitana hingbaga manai mahusadi lining nai aranba lambida chatte thagi khongchatna thaban kaidana lai thaban suklon hongbe numiki khongchatsu puduna lai numiki saktamsu ohongba leite numit thana aranba thabak tawde achumbana mana unglaga mioiba aikhoibu hingbada mating pangi ahingba aikhoidi aranba kya puraka chatli aranbana pangal kanba sakli sangana chakcha phajarakli mina chakcha phajarakte migi mayai mangtharakli maitei lepakta maitei aikoi pangal kangkhat taba yade thabaksu sudaba yade selsu tandaba yade lairiksu khumang chawsinsi maitei lining su chatsi maitei inachu kansi maitei aikoi yamna khanghaibasu oidri ramandi lining na pambi makhong kakpani maudi lehori mara mapi yamna mapangal kanna lining da lairami makhong kakhragasu lining chatpa maitei hingalakli maitei leipa kandaba yade maitei gi lamgi lamkhai maitei na ngakaba yade achumba wafamni aranbrati maitei leipakta mitopna loba yaroi haibagi pan ngaktuna pan thinglaga lairibani uki theory singna maitei halaga maitei gi lam lobani haibasi pifam thokte haibani maitei ekhoi gi puwari mai thakibasi engat hansi maitei lining namtharibasi maitei lari haiduna leplakchi maitei langban thada luklen katpasi maitei laida katli maitei gi lining masak phongtokhandaba lai anganbada uthokhandaba haibasi maitei na maitei gi lining hatpaga manai maitei lining hatpadi yaroi maitei laidi ahingbani sidi
asaba saktam nate ayekpa laisu nate machu samjinba laisu nate maitei ekhoin hinglat limakai maitei laisu hingun lei maitei lagi mayumni lagi inkolni lining thogi yumni ibudau pakhang bagi inkolni kuman mangang luwang angom moirang khanganba sarang laisangthem salai tariat na piba yummakni mi aikhoi laipokni maitei na lai makai maitei lai side ahingbani haibasi maitei ekoi punna wakal taminasi laipak langnanaba lining longi lambida maitei ekoina hingloisi silloisi maitei oibnina maitei charakpada saharga warolga tholakani megi lining ulakani yamna luba matamni mai masong kangba matamni ising maya thoba matamni nungsit machi panba matamni laipakti maponi maitei na maitei lining chatpana awa ana punamakagi thedokpa ngamgani kuki landi mioiba masel oibnina khongpham handokhiba yai atopa yahau furup nasu masagi oijaba tanmanina maitei da amu warok yai maitei haiba furup ki wahomdi apunba ma oina laisi changjapam pirurabanina pairaga leiba yaba nate mi mapoknina mimanasi maitei da namtharabadi yaroi haina panthona makhatana suma audomati su paudomada soikiran ki bawa suma pigani channel sibu nuksibiduna share amadi subscribe to bibi damo haini tan tharap khondok sari amadi makhatana myam gi seba tawba ngamba ojege